اللهم صل وسلم وبارك عليه. Kedua, baru masalah gibah. Napi bahasa Nabi masalah gibah, Bapak Ibu jamaah senamian? Sai-sai meninggal dunia. Sai-sai meninggal dunia, mati, sendeqman tobat, eleq gibah. Sendeqman tobat, raos batur. Sendeqman mentelah, raos batur. Sendeqman engkah mele mentelah, raos batur. Tetep raos batur. No manusie paling julu tame nerake, senang. Nauzubillah. Onyaq-onyaq lah naq mate. Si tekangan lalo, si kakaq baruq niki semeton Tuan Guru Musiadi niki. Ie gawean cerite tiang pelungguh sami kebeleq dose dengan begibah. Laguq manusie jari tinaq iniq bae saq raos batur kan. Wah, tiang masih iniq ke, muk raos masih. Musuh baru janji ni entah sing. Nggih. Nan ini entah jauh dia. Jari. Mana entah jari. Nggih. Angkaq tiang pelungguh sami sebenar masih nggih. Milit tau-tau beredar berentan adeq dendeq sebapan dengan begi. Nggih. Anu care nah sing dinie tiniq. Mun semprak-semprak mentoaqan. Tiniq ndeq. Bah bakat mentoaqan tie mun angkang laguq mun tegetih sing semprak-semprak mentoaqan. Tetu nah sing. Tuh. Laguq memang, nggih, memang, nggih, dakan tetu masih bedose raos. Kecuali, kecuali araq taoq kanggo gibah dengan, lamun dengan sebab petiaq raos-raos enu ie suruh lile main mentelah jaq raos. Raos. Kang ngelawan-lawan diriq juk mentoaq. Ngelawan-lawan diriq juk dengan mame semame. Ndeq, mun sempat taq lokeq semame. Isim ngangaq-ngangaq bae ning kene semame. Mun sempat taq, mun lokeq, nah. Mun sempat taq lokeq semame, mun raos, adeq jadi, adeq lile, adeq sengsang sadar, kanggo araq dasar, nggih. Laguq lamun maq iur-iur maraq basen kandang Tuan Guru baruq jaq baruq lain. Sai-sai mate sendeqman tobat, raos batur, gibah batur, enggaq-enggaq puruq ngumpat, maka manusie seno kematian, demaq demen tebangkitan paling julu tame nerake. Nauzubillah. Nah, laguq sai-sai mate leq tobat, setelah tobat, susah masih. Anu lengeq be aneh aran begibah lijan, usan terlengeq. Sai-sai meninggal dunia setelah tobat, raos batur. Oh, aku jalan mate, kelan engkah, kaq raos batur dunia. Laguq semame jaq tetep raos. Pade noh. Malah Rasul pernah ditanya, "Ya Rasulullah, sai paling beleq dose gibah?" Rasul menjawab, "Orang yang paling dekat denganmu." Orang yang paling dekat denganmu. Ibu-ibu, sai paling rapet leq tiang pelungguh sami, semame. Paling rapet adalah semame. Anak base. Ande nani tesuruh meleq siq Allah Taala, mbe sara'a mate bait semame mengajian anak. No. Lamun tiang jaq sara'a tebait. Sehingga kembe, lamun ite jaq, nggih, ndeq saq lalu, ande naq mate, aneh apa one? Nggih. Oh, lihat sepoyaq napa genti kan? No, sai-sai tobat, sai-sai meninggal dunia setelah tobat, wah mentelah gawe gibah no, nie manusie paling muri tame surge sana. Ya Allah, susah doang. Ndeq ne tame nerake laguq paling jengkis tame surge. Wah, anu menyusah.